Wao nde makandida kao wadja washangiriye wananyao kao wende wafuzu na uhundra ye finale. Haulindi ya fundi watru Said Mohamed Djibril, haudjia kabisa mana ngamdjuao ha hitilafu za réseau, hitilafu za technique, hunu masiwani. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله، الآن سنتابع مسابقة القرآن المرحلة النهائية وتوزيع الجوائز للذين لم يصلوا إلى النهاية. اليوم سيجدون الجوائز إن شاء الله تعالى، وإعلان يوم الجوائز للنهائيين الذين وصلوا النهاية. Mes frères et sœurs, harimwa mna segondi pvanu, apvasa inu ngarilindao owananyasi walio ho salini, niwone waniheze pvala, nirongowe, omusabaka wandise, karitsina ndrongo zindji apvasa inu bo watukufu, sha ngamlindo niwone niheye pvala ili randise ze habari bo watukufu wa kheri wa imani wa djamalifu. Haizo ngariwonao hama nde namna ikao ze habari ngaziheyao pvala, ili omusabaka wahe finale ridjo uwona pvala pvasa uheye, ngariwalindao pvala pvasa, wanambiye ze habari pvala pvasa bo watukufu, ngaridungao hama nde namna ikao ngamwonao pvanu. Apvasa inu ngaridjo ulinda pvala niheye, apvasa e antenne ngarilindao wanikeyo. Déjà pvanu ngamwonao hundra hula seni, hundra hula salle. Apvasa bo watukufu ngarilindao nirongowe, harimwa dakika ntsanu bahi ntsina hendjeza zindji, ili ye finale yandise bo watukufu. Ngamwonao ye salle ye namna ikao ndo yavaziwa, ngamwonao ye salle ye namna ikao ndo ilo nyitukufu, ye namna yalekeziwa, ngamwonao ye makariu, wala wahenda finale ngo yapvo, wala watsuenda finale ngo yapvo, waenda demi-finale wadjoka unikwe makado ngo yapvo, apva pvasa ngarilindao nininkiwa le kalima ili nitowe ze fatiha, ili randise ze habari. Watukufu, hama nde namna ikao ngariwonao hula, ngarilindao pvala, harimwa ye kamera pvala. Ngariwonao pvala, ngarilindao rininkiwa ye amri ritowe, randise. Naam, ze habari sa ngazandisao pvala, naam. أنزل كتابه بلسان عربي مبين، فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا، فكان دستورا للبشرية إلى يوم الدين. سبحانه وتعالى خلق الخلق بلا تعب ولا نصب، ورفع السماء بغير عمد، وبسط الأرض على ماء جمد، لم يتخذ. وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله وصحبه وخليله وصفيه. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم أجمعين إلى يوم الدين، أما بعد. Hadharati sada, washilizi watukufu haina mahala ikao mshundao, wandzani wahe Kur'ani, mwendza mahaba ye darasa, ngasina takriban mwezi, rika be ngasinaye, yako mwezi wa Oktoba rakano, ndo e barnamaji yinu ya ndziya ndziyani. Haya mna pvanu iko ntsinaye undo washela ifanyishi. Habesheya. Wafanyishiha ni kontsi ine yahe aller, wafanyishiha kontsi wa utowa, wakwanu wakahenda demi-finale, wafanyishiha ni kontsi mbili ya usoma ya Kur'an, leo ndo washela uno usiku masusi na usontsi pia, rika kule pia, ada, lalo musabaqatul Kur'an Karim, wandaliwa, no utekeleziwa, na Ustadh Muhammad Said Djibril, pvadzima no wanazuoni wahahe darasa, na haina mwikao yo sehemu ya ndrongoo ndjema, hautsaha aunde Kur'ani yenu usoni hawe. Ye barnamaji ya leo ikantsi ye namna yi. Baada mdjukirizi pvanu, ngaridjo ishiya aya za Kur'an, djele na kuwa, pvadzima ne darasa, ikao, wapveha, ikao, Salim Abdallah Muhammad, yadje yakule tengwe kwezi. Baada kuyao ngarifanya safari, ahudunga pvadzima na Ustadh Said Mohamed Djibril, ili yaibike, bila shaka, ze natija ya homa usita, uwasunge 15 ikao ndo wapvira, ikao ndo wakahenda ye finale. Baada kuyao ngarudjodunga ye makarto yao wa hukumu wao, thumma baada kuyao djerdji ahudunga ye finale ikao ndo wakati ikao ndo wakati. Ama ngeni ikao kutubao, ngasina makari matsanu ikao ndo walipvao, insha Allah Taala, usiku wa leo. Handani, nga Mohamed Yassin Marshal, yalawa mdjini Udeni, nga Usmanuddin Ahmad, ikao halawa mdjini Senegal wa Mbeya Mahabe, nga Abdurrauf Ahmad, ikao halawa mdji wa Barwa ya Barkul. Baada ya mkatufu mwangalia, haudunga kalima haula munasaba, pvadzima na Docteur Hassan, Djibril Echeni, haudunga uke kiraa, pvadzima na Abdurrahman Ahmad, mdjini Fumbuni, hamwiso al-Ustadh Muhammad Ahmad, ikao halawa mdjini Badadawe. Baada ya mkatufu le kalima la Djibril, Joel, darasa samahani, darasa djena no mbaya, hamwiso mkatufu le kaswida ya makari, kaunga djena no nika abana. Abangena masuala mitsho tuzisao, ye maana finale yo suka leo no watusoma, ye ze natija kazi ya udibi, masuala hama yayo, ya upia, al-Ustadh, kudjenenda no ya jibu katika watumika, tafadhali, mwananyasi Salim Abdallah, ili mtauliye ze hafla, na humu Abdurrahman Yesafu. Mashallah, watukufu, eka ngamwishiya ndro ye sauti raha ne djaniko ya nteni narongowa, amwandzo nione commentaire yapvo ka c'est bon bo fundi ngarishiya ndro, eka sauti ngedja ndro, aweka nipvunguze volume, ngemtabishaweni hakuwo mashishiyoni, aweka ngamwishiya ndro, namnambiye ka ngamwishiya ndro, eka ntsipvunguze. Na bismillahir rahmanir rahim. Apvasa, ngarilindao niwone ninikiwa ile kalima. Ili nirongowe, ntsina urongowa dakika zindji, ngamdjo rongowa harimwa 5 minutes basi, karina udépenser 10 minutes, inshallah. Apvasa ngarilindao riwone nirongowe ili ribuwe mahafali. Ngamlindo pvala niwone riheye pvala bo watukufu. Apvasa ngarilindao eka ritsatsiwono pvala risa riheya, ili nitowe le kalima la ubuwa e mahafali ye finali. Watukufu wa Islam, apvasa ngarilindao wandru waloho harimwa e salle, ritowe lila kalima. Ngamfikiri mbe seye ngaridjo hwishiya hula eka sauti sa ngedjao. Wananyasi mdjihundrao harimwa ye salle ngasi tayari. Ritowe lila kalima lidjo uka shashi. Hayizo. Amono ila sauti sandiso hudja harimwa ye salle, risa rambiwa bo watukufu, rirongowe inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. إخواني في الله، أحييكم جميعا. Watukufu wa Islamu, ntsina dakika zindji, wala ntsina wakati mwindji. Watukufu mdjihundrao oharimwa ye salle, no watukufu mdjihundrao ho masiwani, na onyi mdjihundrao harimwa ye dunia kamili. Handani ngarimbushiriyao ni kheri na baraka pvo rashinda rawaswili ye finale yaho wana wasomao ye Qur'an. Na ngaromba Mnyezi Mungu harimwa mezi itso mindji pvanu, ridje ri organiser musabaka udjo urenga wandru wa Ndzuwani, wa Mwali, wa Maore, wa Ngazidja. Ngaromba Mnyezi Mungu harimwa mezi itso mindji pvanu, ridje ri organiser musabaka udjo urenga ye masiwa yo mane, insha Allahu Taala. Na owadjo ula Ndzuwani na Mwali na Maore, ngaridjo warengeya e garantie yahao, ne leteli wadjo ulala, hata o musabaka uhisi. Owatoto wadjo ula Ndzuwani, no wadjo ula Mwali, no wadjo ula Maore, ngaridjo warengeya ze dhwamana zahao, ne ze billet zahao, wadjo udja Moroni, no leteli wadjo ulala, hata o musabaka uhise, insha Allahu Taala. Hayizo apvo ntsutsaha niletse, ngamina dakika ntsanu basi. E dakika ya mwando, ngaritowao fatiha ya haja, e dakika ya mwando fatiha ya haja, yahe mbaba mtukufu, yarizaliya e mnamwana, yabaliye numéro 1, Mohamed Tashil, ho mdjini Mbeni, ikao nge harimwa owatoto waho musabaka wa Qur'an, ye mbaba uwo hahantsi mnamwana wa Qur'an, hahantsi mnamwana mdra Mungu, mnamwana mswilihivu, hayizo mengoni mwa ze neema za duniani, eka mndru hahantsi mwana mdra Mungu duniani. Hayizo mbaba wahe mtoto uwo hafariki duniani juzi, ngaritowa e fatiha iyo sontsi piya pvasa, owandru walo harimwa ye salle. Iyo nde ya mwando, ngaritolea mbaba uwo fatiha, Mnyezi Mungu adjeleke ngo harimwa e mbepvo yahe. بسم الله الرحمن الرحيم. Naripvoshele sontsi piya. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله. اللهم اجعل الجنة مثواه. اللهم نور له في قبره ووسع له في قبره. اللهم وسع له في قبره، وسع له في قبره يا ذا الجلال والإكرام. وسع له في قبره يا ذا الجلال والإكرام. Mnyezi Mungu namrehemu, yamtriye mbepvoni, yadjaaliye ike ngo harimwa e mbepvo yahahe Rabbal Alamin. Iyo nde dakika ya mwando ikao tsika urongowa. Dakika ya pvili, au katsamba mina dakika ntsanu basi. Dakika ya pvili ne ya raru, ngaritowa fatiha, Mnyezi Mungu yadjaaliye owandru ikao ndo wa participer, no wadjoka u participer oharimwa e makado. Wananyasi ikao ngwao ho salini, ntsidjorenga wakati mwindji mana e connexion yahawo ngiyo na problème. Ngatsi ngo unguhe makalima ho salini waliyo, yapvo ntsidjorenga wakati mwindji, ngamtsoamba ze ndrongo direct, wakati iyo wala mhe wendele. Ngamwambo ze ndrongo ye finale yendele. Ngamtsohamba ze habari, haina wishiyo, ngudjo ishiya, ye utsuwahi ya ishiya, basi, omuhimu ngwadjo ishiya ze ndrongo, c'est bon. Ili ze ndrongo zende. Hayizo, baanda he fatiha yahe mwananyasi, yahe mbaba yazaya e mwana yabaliya ye numéro 1, risa ritowe fatiha iyo, apvasa inu ngaritowe fatiha yaho wanazioni ikao wa participer, no wadjo participer oharimwa e makado yanu, hauka ngamdjuo uka yanu mapesa mendji yarumilwao, haina usiku musabaka ufanyiwao, yanu mapesa mendji, haina usiku ngarumia mapesa mendji, ngapvo wala watswende demi-finale, ritowa mapesa, leo ngaritowa mapesa mendji tsena, haina mndru yaende demi-finale ngunikiwa 500 euros, leo yinu, haina mndru yaende demi-finale, yatswende finale, leo yinu ngunikiwa 500 euros, zihwi mengo mitsanu, na préparation ya salle na izo piya, ngodjo kaya mapesa mendji, wadjo, wanu watsanu wahe finale, ngwadjo unikiwa e mapesa yahao pvao, ngedjo uka nde samedi idjao. Yaani, ze résultats, ne mabambu yaho watsanu wanu, ngadjo ufanyiwa e samedi idjao, oharimwa e salle inu, wiyo wiyo, insha Allahu Taala. Haukana, owandru wahe ze internet, ze voti ngazidjo uka 4 jours, ngazidjo andisa leo pvo masihu, udja maudu dimanche, lundi, mardi, mercredi. Yapvo uhondre mercredi, ze voti zaha population, ngazidjo uhise mercredi pvo masihu. Halafu ye jeudi, vendredi, sisi majury, rangalie ricorrige eza hatru neze noti, rangalie neza ye population, halafu ricorrige eza hatru sontsi pia. Ye samedi yidjao, ngaridjo utangaza eze résultats, ye premier, ne deuxième, ne troisième, ne quatrième, ne cinquième, wanikiwa e mapesa o usiku uwo sur place, ye samedi idjao, ngwadjo unikiwa sur place, insha Allahu Taala. Iyo nde ya pvili. E ya raru ndo ukana, rikari hantsi ukana, o wararu. Rikari hantsi ukana, o wararu wa mwando, o wawazaya ngwadjo upvehwa o hedji. Wende wahedji wo wararu. Sha rikantsi si wandru wa Erdarasa, rifikiria, ili ndjo utimiza pvahanu buliyo musabaka wende, rikantsi rifikiri, rihundru ka o watoto wanu wo watsanu, o wadzadze hawo, no wababa hawo, wastahiki wende o hedji, rendjeza o watsanu wahende finale. Hauka yo kena ukiri wontsi pia wadje premier na deuxième, na wontsi pia wastahiki, risa rendjeza wo watsanu, o wadzadze hawo, no wababa hawo, ngaridjo utowe mapesa wende wo hedji inu idjao, insha Allahu Taala. Ilo nde le cadeau la rawanika, wo watsanu. Risa rendjeza, o wawazaya, ngwadjo upvehwa o hedji, he Erdarasa ngedjo wapveha o hedji, insha Allahu Taala. Apvo apvasa, besho mndru, hadja quatrième au cinquième, hanikwa 1000 euros, sha risa riwatiya pvo hari, o wawazaya, ngaridjo wapveha o hedji o mwaha unu, insha Allahu Taala. Yapvo harimwa 2 semaines yapvo, ngwadjo utsahe ma représentants wahe Erdarasa, waonese wadzadze hawo no wababa hawo, wawabaliye wende wa enregistré, o harimwa ye agence yaho musabaka. Apvo sa tsitimizi, ntswendeleya, ngamina ndrongo mbili basi, nde zabaki, e ndrongo mbili zabaki, e ya mwando, bo watukufu, ngaritowo fatiha, Mnyezi Mungu yabariki, o wanazioni wahe Erdarasa, hauka Erdarasa, wo ifundi Djibril, no wanazioni wahahe basi. Haina mndru tsi mnashioni, wafundi, yeka dungu ze darasa, wo yeka djundja harimwa ze programu zahatru. Hayizo ngaritowo fatiha yapvo, ili ndjo ubuliye mahafali yandise, Mnyezi Mungu abariki, ye Erdarasa inu, no wanazioni watowa ze mali, zahe makado yanu, nezi ufanya uzindji, misihiri, madrasa, na ndrongo zindji na wawade riko wasaidia, Mnyezi Mungu awabariki, yawadjaze kheri, yawendjezeze mendji, ili ridjo djuwa rifanye ndjema za sa tsena, Mungu awanike ze haja zahao, nyi wandru mlo yapvo mbosheleye e fatiha, eka risa ritowe fatiha iyo, ye 10, watsuhenda, ye finale, ye 10 watsuhende finale, ngwadjo udjuha wo 10, tsina do vumbuwa mdzima mdzima, bo wakati nguwo mshashi, na tabu ya réseau, mtsidjo tabiha. Eka sa tsitimizi, e fatiha, yapvo ye 10, ye 10, na watsodjuha, wala watsuhenda finale, karina wahiri do amba 7 na 8, waheho turbini, haina mndru yanikiwa ye bahasha ya zihwi 50, iyo 500 euros ya kamili, yanikiwe mapesa, riyawone, uka hanikiwa, yapvosheye, yatowe le kalima lahahe, kalima dzima, yashukuriye Mnyezi Mungu, pvo yasome Qur'an, yahundra mapesa hasibabu nde Qur'ani nyi tukufu, hayizo apvo ntsina henda hwindji, apvo apvasa ngaridjo towe fatiha, yaho wananyasi wahe Erdarasa, no wadzadze, no wababa, no wanashe hatru, wahe Erdarasa, wako utowa ze mali, riko uzitowa rifanya ze ndjema zini, haina ya participer, ne yatsuwahi udjoka uparticiper, yawo ridjoka upveha, harimwa e finale tsena, ne mna motro, yahifadhwi mswahafu pia wa 7 ans, ngaridjoka ubala mapesa, riyapvehe ho mdjini hawo, harimwa mdji wa yezi ya Hambu, imna motro wa 7 ans hifadhwi Qur'an, ngasina mapesa ridjoka uyapveha iho, na hwasa, na hwasaya, hayizo naritowe fatiha, nitimizi, o watoto 10 personnes, wadjuhe waho turbini, haina mndru avumbwe le dzina lahe, ne numéro ya baliya, yanikwe mapesa yahahe, ngarimshukuriyaoni nyontsi pia, ntsina uletsa, ngarimshukuriyaoni, Mungu ngudjo mbarikini, yamnikeni za kheri, ngaridjo honana samedi yidjao, o usiku ridjoka utowa e makado yahe cinq personnes, ye makado yaho watsanu wahe finale one, ngaridjo uvumbua usiku wo ka ye premier, ye unikwa ze 5000 euros fulani, ye unikwa ze 3000 deuxième fulani, ye unikiwa ze 2000 fulani, sha wo watsanu, rirenge décret, wo watsanu, o wadzadze hawo no wababa hawo, ngaridjo wapveha o hedji o mwaha unu, ngo insha Allahu Taala, wo watsanu risarenge décret iyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. Ya Allahu, ngarihuombao, ya Allahu, harimwa ummati unu, no wandru wahe Kur'ani inu, watoto wasomao ye Kur'an, heze baraka zahe Kur'an, ngarihuombao he madzina haho, ya Allah, udjaaliye wandru ikao ndo watowa emapesa yanu, ya uorganize musabaka unu, neza tsena, no wadjo utowa mandrwadji tsena, ya ulipvile utowa zinu, neze ndjema zinu pia, Mnyezi Mngu wanike maesha mema, wanike ze haja zahao, Mnyezi Mngu wanike umuri mwindji, Mnyezi Mngu watukuze, Mnyezi Mngu wanike ze haja zahao, ye ulo mwade umnike unono, ye wandzo yazaye, yazaye, ye wandzo yahundre maesha umnike, ye wandzo yahundre mdrume umnike, haina ulo na haja mnike ye haja hahe, watowe harimwa tabu, heze baraka zahe Kur'ani ikao ngesomo pvanu, Al-Fatiha. Amin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم بارك لهم في الرزق، وبارك لهم في الأموال، وبارك لهم في الأولاد. اللهم ارزق لهم الصحة والعافية يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد. اللهم اشف مرضاهم، ويسر أمورهم، واقض حوائجهم، واستر عيوبهم. اللهم فرج همومهم، وارزق لهم أزواجا صالحين وذريات صالحين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم بارك لهم في أمورهم، اللهم فك أسرهم، وفرج همومهم، ونفس كروبهم، إنك على كل شيء قدير. لكل من ساهم هذه المسابقة بأمواله وقوته وفكرته، اللهم كل من ساهم في هذه المسابقة، بارك له في عمره وحياته يا ذا الجلال والإكرام، وزد لهم وبارك لنا وألف بين قلوبنا، سهل لنا أمورنا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. Watukufu, risartimize Fatiha, ngaripvehao ze antenne, ho harimwa e salle ridunge, ye 10 personnes watsuhende finale, wadjuhe wanikiwa e mapesa, ikao yanu pia riyatowa, yinu nde erdarasa rafanya ze ndrongo zinu, ngarishukuru Mwenyezi Mungu. Shukran. والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم بارك لهم في الرزق، وبارك لهم في الأموال، وبارك لهم في الأولاد. اللهم ارزق لهم الصحة والعافية يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد. اللهم اشف مرضاهم، ويسر أمورهم، واقض حوائجهم، واستر عيوبهم. اللهم فرج همومهم، وارزق لهم أزواجا صالحين وذريات صالحين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم بارك لهم في أمورهم، اللهم فك أسرهم، وفرج همومهم، ونفس كروبهم، إنك على كل شيء قدير. Mashallah, namtiniye j'aime spécial le tengwe djitukufu lilo pvala. Namtiniye j'aime spécial le tengwe djitukufu lilo pvala. Namwatiniye j'aime spécial le tengwe djitukufu lilo pvala. La wababa, la wadzadze, ngamwonao ye namna ye salle ya djaza. Sha ngodjuo wakantsi hule na hule, sheleze mbwade, masha Allah. Mashallah, ngamwonao watoto ngwanikiwa la makado. Haina mdzima 5000 euros, ayi 500 euros. Haina mdzima 500 euros. Tsalila sanikiwa enveloppe, 500 euros. Mashallah. Hasanikwe 500 euros moto. Hasanikwe bahasha yahahe 500 euros. Mashallah, ngarishukuriyawo djitihadi ya Erdarasa, mapesa yanu piya. Mashallah, Erdarasa ihe dju. Ewa pvili tsola. Ewa pvili tsola pvahe ngunikiwa 500 euros. Ye Mmaore hasanikiwa ze 500 euros. Apvaha eyala ho mdjini Dzahani la Tsidje na ho mdjini Famare. Tsola ngunikiwa ye mapesa 500 euros pvaha. 500 euros tsola ngunikiwa, masha Allah. Masha Allah, ndrongo ndjema halisi. Masha Allah. Hasanikiwa ola 500 euros, masha Allah. Ewa raru tsola Omar Mwandjiye, Bandamadji la Domba, ngunikiwa ye le kado lahe. Ngunikiwa le kado lahe 500 euros. Mashallah. Mashallah. Apvasa nde moto. Adhimuddin. Omdjini Bandama, omdjini Bambadjani. Adhimuddin, omdjini Bambadjani, ngwendo na unikiwa ze 500 euros. 500, pvo yaenda demi-finale. Mashallah, Mngu naheze dju ye Erdarasa ye mapesa yanu piya. Mashallah. Mashallahu, wafanya djitihadi ndro ndro ndro, mashallah. Haina usiku pvanu, omusabaka nu mapesa yarumilwawo ye organisation yenu usiku pvanu. Mashallah, apvaha Nishad. Oyi Nishad. Oyi halaho mdjini ya Mfikiri Songomani. Ewa halaho mdjini so akhira. Mashallah, watoto ngwadjiviwao ngodjuo. Mndru yanikwa zihwi 50 Komori moto, ngudjo ndja kurwa djarume Kur'an. Ngapvo tsoyi usomo pva unikiwa, woyi halaho mdjini Mbambani ya Hamamvu. Mashallah. Watoto ngwenda uno nikiwe mapesa, haina mdzima 500 euros. Ye Kur'ani itilwa courage, owana waelewe uka inu nde Kur'ani ikena utukufu. Eni mwana pvaha ngudjo enda atwaliye Kur'ani ya djadja nikiwa makado. Androngo ndjema watoto ngwadjo udjiviwa pvasa heni moto ngudjo twaliya, yadjuwe valeur yahe Kur'ani. Ngapvo tsoyi pvahe unikiwa, woyi halaho mdjini Hadjambu. Halaho mdjini Hadjambu. Watukufu, eka musabaka ngwandisao, ngamdjo hantsi telefoni harimwa mashini pvanu ili mwone ndro ye sauti dje ndro kamna utabiha bo watukufu. Eka sawa nikwe makado pvanu, ye telefoni ngamdjo ka hifixe, halafu ngamdjo hishiya ndro mtsikani harara. Ngamdjo fixe telefoni, mbapvi hanu ili tsidodiha mwishiye ndro sauti ngedjo udja ndro. Na rangaliye randze makado ngendjo ufixe telefoni. Ngapvo tso ipvahe tsena unikiwa le kado. Mashallahu. Aya, Usama wa mdjini Mbashile, Hasani kwa le kado lahe. Usama wa mdjini Mbashile, Hasani kiwa le kado lahe. Apvo tso yunikiwa pvahe le kado, tsola, woyi hala ho mdjini Bahani, masha Allah. Mashallah. Apvasa, nde mwana mtukufu pvahe, mwana mtiti yalawa ho mdjini Ntsudjini. Zainul Khair Ntsudjini. Ngunikiwa ze 500 euros pvahe. Masha Allah, baraka eri darasa na itukuhe mapesa yanu. Uyatsukanga wahao majumba ya bali na ushafu na ufisidifu, sha ngasaidiyawo ye Kur'ani na usaidiyo watoto wahe Kur'ani, itukuze Kur'ani. Mashallah. Madama ze mali zahatru ngaziwahao misihiri, madrasa, lapitali, na usaidiye wawade, wapashiye wende wahundre unono, na usaidiya zirewe na mahandicapés. Wapvo apvasa ngamdjo hantsi ye telefoni ili mwishiliye omusabaka. Watukufu wa kheri wa imani, apvasa yinu ngamdjo kausa ye telefoni, mtsudjo shangaya. Ngamkauso ye telefoni bo watukufu, ili mdunge omusabaka enamna ikao ndo uliyo. Ngamdjo unisamihi bo watukufu. Mdjo unisamihi bo watukufu. Mdjo unisamihi bo watukufu. Ngamdjo kausa ye kamera ili nimlekezizeni. Ngamdjo unisamihi bo watukufu. Nimlekezizeni ye video ili mdo wona ndro. Ardunga woye motro Mumbeni apvaha, numéro 1. Watukufu, pvanu ngamlekezo ye kamera esheleye. mtandao ngena wana ikao wasomeso. Sheikh Salah Ahmad, kadhuluka Sheikh Abdul Quran, lazima mtukuze ile Qur'an ile tukuzao bila shaka. Udjoka wisomea Suratu Ibrahim, ye aya 23 waswili aya 41, naye mshekezo الشيخ القراء ألا وهو الشيخ محمود خليل القصري. أعوذ بالله من الشيطان masiku ya leo. Ayani, ngapvo Suratul Araf, ye aya 42. Ngapvo Suratu Hud, ye aya 41. Waswafat, ye aya 99. Abdurrauf Ahmed, ngena maha 21. Hamba, ngapvo mna ngile hahe, hata hamba mtsweshele. Sha mtsoka zama 10 holiyo ngedjo enowa, karamu. Ikao ikao ngariaminiyo, no Mungu Mungu yathibitishe, ike isu mwandza, raha ne zina kusango zahatru, raha ndo wabizaya. Teme litukufu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ewe ni mukadima hazwesa pvanu. Harani ukaya ye Kur'ani wayo ndjelo yoshiza maongelwa. Eni siku ya djana ni makala ya usitodjeliwa. Usiku wa leo wanasichana wanu wakati wa kusika hakika iyo ni finale. Amina kwa madjema tukaya, fundisho inu no wambalole shiri wa tuka bihamu. Ila wa nusu ni wa be premier ndo be deuxième ndo be troisième ndo be. Ila ni sauti, ili mahali hurufu, ila ni tajwidi, yo ni mana ukaya. Mungu mwezi shukrani shukuri ya umma. Na uwakubaliya hau Mwenyezi Mungu yakubaliye haja yako, ikao shiyo wana zijana. Mungu mwezi hutumana zekeleza, samukaya, heyo furaha iliyo, na Mungu, uwandru walo, washangazo mzimu, imakatali ya tatu wangalaka shukuri na mizina, tuwazina, tuwazina, sita, kumi na sita. Sihali, saizi Mwenyezi Mungu aliyekubali. Wanasema wanongole ya ewa. Atuka Mungu anushawa. Hata kusubiri kaya ndio la kumi. Sayo, le premier, le deuxième, le troisième, le quatrième, le cinquième, wazazi hao, hao wazazi wa mikokeji. Sheikh Abdurrahman Ahmad, ngena maha 28. Katsina kali izo kayontsi yatoka mshekeza, ndaye waye baada ya shekeze magharibiya, apvaha ya wana ukaya, la shaka pvinge la moya njia mndrondro wahe makali wahe dunia, yake mongoni mwao. Takriban, akudema akudema yahe, yahe mkuu, haurushekeza makali. Sha khaswatan, lorika we makali wontsi, au weto hawakati ya kuwa barusa, ne Sheikh Baba Said Mutawalli Abdul Ali, wole mke wa wolimu, yani uhafikika na kabisa na huyo mwa 2005. Arudi mwaha 2016, Sheikh Abdurrahman Ahmad, hapanga wala shida hahe, yena wanazioni wasomao, wandizanao, harena فويل للذين ظلموا من عذاب. C'est fermé là. C'est déjà fermé ou tout là. أيوة. الآن. خلاص. Yapvo. Assalamu alaikum. Emakandida ngwarongowao bo watukufu. Ambe seye, mtsidjo djitabisha, mtsidjitabishe bo watukufu. Yapvo apvaha, ye fikira yahangu, apvaha, bo watukufu, namwende mwalale mvumwe, ronane oharimwa ye darasa. Watukufu. Hayi. Yapvo apvasa omusabaka usauhisa. Eza baki yapvo makandida ngwarongowao. Ngamdjuwa wandru ngwaona hazi zindji. Si wasa ngarandzo ripveze rende lale mba hindru pvanu riprépare ngodjuwa wandru waswali. Na ngapvo darasa 20 heures sontsi piya, pvo namke radhi karina ushinda ridunge Ezi djo upvira apvo apvasa tsena, makandida warongowa, wone zadunga apvo piya na mkeradhi ngarimtsahaoni samaha bo watukufu. Apvo isange begeo ye dara ye video ya iho Moroni. E connexion yahawo nge begeo. Sha narikeradhi bo watukufu, rikeradhi ili niziye pvanu. Mnyezi Mungu amnikeni za kheri, Mnyezi Mungu amnikeni za baraka, Mnyezi Mungu amnikeni maesha mema. Ye finale kayitsi nyangu bo watukufu. Ho mndru tsunguwa un, deux, trois, iyo ngiyo ndziro. Eri darasa ngasina mtihani mdziro rinikiwao. Ho mndru tsunguwa o watsanu wanu mrambe woyinde un, woyinde deux. Aïe, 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 c'est très dur. E yakubali ngudjo djwa temna GM ya wambe bo ufuze kweli. C'est très dur. Hauka wo watsanu hayina mndru hatowe tale yahahe hatsambaze zahe. Yauhena mndru yapvo pvahe ngena wandru wadjo kenda wamvoti oharimwa e population. Wandru waonga mwona ule fidjo ilo lilo saline ni mndru habaliwa no mdjini hawo na fidjo na mabanderoli. Ngamwona ule fidjo apvo, ndrongoo katsi nyangu. Hauka wandru wanu ngwadjo uvotiwa hakuu ndo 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 harimwa ze page. Tsi basi, harimwa ze noti tsena sisi ridjo ka utowa ngwa wendji, yaani heni mndru atsambaze tala, heni mndru atowe tala apvo, c'est pas facile. Inshallah ngaridjo waswili salama, ritsunguwe e wa mwando ne wa pvili hata wa tsanu, sha iyo tsi ndrongoo nyangu. Mnyezi Mungu narinike za kheri, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Mnyezi Mungu arinike baraka na maesha mema. Ndo mtsomdjuliza nuka hama nde namna yavumbulwa pvala tsishiya fundi Hassan pvala zivumbuwa, Docteur Hassan, yauka o musabaka unu e mapesa yarumilwao harimwa o musabaka piya ngayo 20 millions za shikomori, yaani 20 millions za shikomori, shifarantsa iyo 40 000 euros. Yende namna yavumbulwa pvala, uka e mapesa riyarumiao harimwa o musabaka unu ngayo 20 millions za shikomori, yaani 40 000 euros. Yaani ngapvo wala watsuhende demi-finale, hene mndru anikiwa 20,000, 200 euros. Wanu wadja pvawo wala watsuhende finale, hene mndru anikiwa 500 euros, wa wandru 10, izo 5000 za kamili. Ngapvo wanu watsanu wanu, ngapvo djoka uhundra 5000, wasa 3000 euros, wasa ya 2000, izo piya. Aya, ngapvo ize salle izo ze préparation, wandru heze décoration, ngapvo bidi wanikwa mna riali décoration. Ma journaliste wawo piya, ibidi wanikwa mba mafura, ina usiku, haini page yapvo, wanikwa mba mafura, ngamdjoka tsi nyangu, haina page yapvo, wanikwa mba mafura, na mba zindru yapvo, na mna riali, yaani hene usiku yapvo, ngandzo, owo shashi, rirumie 500 euros. Yaani haina usiku walo musabaka yapvo omwe, e mapesa riko rumia yapvo, haina usiku katsi ho ntsini mwa 500 euros. Chaque jour, haina usiku walo musabaka yapvo. Ho préparer, ho lekeza, e ma journaliste, e décoration, yaani yo kaika ho ntsini mwa 500 euros, yo usiku yapvo, yo kaika ho ntsini mwa 500 euros. Leo bahi ye finale, yo itsorenga 1000 euros. Ye préparation, ne salle, ne ma journaliste wawo, ne izo piya. Leo bahi itsorenga 1000 euros, yo nde salle bahi no wandru, ne izo piya, ne izo piya. Izo, ngapvo wadjoka upvehwa uhedji, yaani hena mndru udjoka upvehwa uhedji, yaani hopveha mndru uhedji ngandzo, yaani 2600 euros mndru mdzima, 2600 euros, risareme zisabu. Yapvo 2600 euros ngodjuo harimwa wandru watsanu, sareme zisabu izo. Haizo yapvo yo 15 000 euros yaho wenda uhedji, 15 000 euros za kamili zaho wadzadze hawo wende hedji. Haizo ye mapesa rirumiao harimwa o musabaka unu ngayo 20 millions za shikomori, yaani 40 000 euros. Haizo ngarishukuriao o wandru ikao ndo watoao, ngarisina ifatiha rikao watitolea leo harimwa o musabaka apvo. Sha ngaridjo watolea tsena riwafanyile dua makhsusu, Mungu awanike za kheri batsi nyangu. Na haina mndru wa eri darasa, reulo na reutsi na rekutowa, rekokatowa, ukaye na nia ndjema djwandza towe sha katsina, Mungu narinike sontsi piya, yarinike ne courage ne imani ridotowa, harimwa ze ndjema, hata mpaka dapvo naronane, ngadjo onana harimwa e darasa 20 heures, halafu mtsidiwaze mdje mwende tsena mwavoti e makandida, mwone ze video zahao, ba ngodjuo wasomo ndro, apvo se ngaridjo kandza ricorriger ketsi nyangu, ngebidi tsena mndru aridahimiliwa harimwa e population tsena ngodjuo 50-50. 50% de population, 50% ndasi. Yapvo eka wandru wasomo sawa, au wasomo ndro, woyi hatrende 5 points, woyi hatrende 8 points. Ngandzo yahundre na wandru tsena wamsoutenir hula, yadja hundre na point hula, ni mndru yahundre point hula, yahundre point hunu, yede djoka, uka ketsi nyangu. Hata mpaka dapvo naronane, وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين.